Ka mea mai e, e te kōti, e, kei te pai, tukuna atu o koutou tamariki i te kura kia, kia mōhio rātou i te tuhi o rātou inga, engari e kura anō tāku. Nā, koinā te kura e whai nei e, e au, ā, kia kore e ngaro nā kōrero. Nō reira, ka, ka purua roto i nā, nā waiata. Ā, ka hou ki roto i te hinengaro o, o, o tēnei reanga. Koirā tonu te, koirā tonu te, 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 te mauri o tēnei me te waiata. Pai ērā wā i te mea i tū ā-iwi mātou. Ka kite koe ko ētahi o mātou kuia Molly Demand, uh, Demand, uh, mea, a e mama, e kare ai a mātou o mātou kuia ki atu i o mātou ta. Koira te, koira te āhua o te tū e, i, i taua wā.